Салам, эпӗ Крымра, Евпатори хулара. Ку ватӑ хула, район. Кунта синагога пур. Нумай кафе кунта пур. Тӗрлӗ асамлӑ япаласем. Ку Крым Тутарла районӗ. Экскурси пур кунта. Кунта Карим пур, каримсем пурӑнаҫҫӗ. Каримла кафе пур. Кунта пысӑк башня пур. Тӗрлӗ лавккасем. Кунта мечеть пур. Тӗрлӗ магнитиксем кунта. Халь урамра 15 градус. Хӗвел ҫук. Карим урамӗ. О, питӗ пысӑк. Да. Питӗ ватӑ район. Кунта брусчатка. Халь нумай мар туйсем. Ку питӗ чи ватӑ район хулара. Тӗрлӗ вон мечетьсем. Вон питӗ пысӑк мар урамсем кунта. Кунта прилавкӑсем, экскурсисем. Кунта Крым тутарла кафе пур, чайхана. Кунта катартмаш, синагога. Турка мунчасем. А вот ку Адун базар Капасы башни. Вот вӑл кунта питӗ пысӑк тӑрать. Хулара дельфинарий пур. Вот. Кунта нумай тӗрлӗ апат пӳлӗмсем. Крым тутарла апачӗ. Вот. Пыльцем. Вот кафехане. Кофейня. Крым тутарла та выросла. Кезлев. Ух ты, обжарка кунта. Кофе тӑваҫҫӗ. Чан-чан кофе тӑваҫҫӗ. И кунта сутаҫҫӗ. Унта хӑна ҫурчӗ, Джемаль. Чиперек кунта чебурек мар, кунта Крым тутарла чиперек пулать. Кезлев. Азвары. Терли вот Крым тутарла япаласем. Шербет кунта. Пылаксем. Джеваль. Кунта кофе, кофе нумай. Крым тутарла кофе. Крым эргзем. Вот. Меню гизлеме. Крым тутарла кухни.